Seta ketujon throk throksi angbong ke nangpaha Panjan pen Tarapung ajak tame gari motor cheleng unpo. Gari motor cheleng un pulote hala. Aphrangsi nanglitum nangkehumri apotsi nanglitum aphan akero pilo. Neli ke, neli men ke Maheswar Killing, neli aphrang Lower Tarapung along local committee a president si klemlo, lapen neli non ningkan isi ne anvet lang ho neli keridun, ba ningkan isi ta ave chot la neli keridun det pen. Lasi isi abang ke neli kepudun kangtung ba neli kaningjeji ning kehang ke lalo. Kedamtang MP election ahut tame CM lapen MP atum Tarapung along vangsi nanghumrisi Tarapung arat atum aphan klardak alam pen alangtum nangthan tekang. Je chiklo jonthom angbong Tarapung to Panjan adak Poisa Ingti arong adak atovar abang ke petangdetji pulo. Lapen next kevang ke hadak party tame nangchopinji, chiklo jonthom pen aphi kevang lote pu-an si alangli rat atum aphan tame chechak tekanglo. Seta non CM abang chinidunde pu abang ke isi ning duklo. Athe alangli kevang ahut sitame haladak rat atum angno alangli MP kaningje ahut sitame alangli ta dolo. Lapen halaso kachechak tekang chiklo jonthom angbong patangji pu along achechak tekang ke alangli ingno masi chechaklo. Lapen lapuson ahut nelitum Tarapung arlok isi arat hoi amen pen nelitum Upper Lower Local Committee do-an nelitum chingrumsi alangtum aphan memorandum alo setame nelitum pidunlo, lapen immediately pen nangpatangpi nangji pusi nelitum choningridunlo. Laso along nelitum kejongdun do-o. Number 1 ke Panjan pen Tarapung adak atovar aphan nangpatangpi vek nangji prapjin pen pulo. Lapen number 2 ke Tarapung to Borpung to Chokihola adak atovar la tame nangpaplengpi nangpale nangji pulo, 15 kilometer Tarapung pen Borpung adak pulo. Lapen nelitum kejongdun laso ahut hospital tame sub center dak prapjin pen nangkim nangji pulo. Lapen kejun alang ta pulo. Seta la-an angbong pen setame alangtum kachechak tekang ning ethe nangpi kangdak ke Panjan pen Tarapung adak ke chiklo jonthom angbong nangpatangpipo pulo. Seta non MP kilit pardet pen non CM abang chinidunde pu abang ke nelitum local committee keklem barim atum an pen abang ke isi abang ke ning duklo. Lasi labangso along nelitum rat atum aphan election ahut ko-an ne nelitum thanlo, ilitum tovar longpo pu rat atum aphan arong arong aning kepethe pen. Non ke rat atum setame labangso alam pen apot alangtum aning ke-oi aning keduk ason dolo. Lasi labangso aning ke-oi aning keduk along nelitum setame ning dukdunlo. Lasi labangso atovar abang ke alangtum klardak pen rat atum aphan MP lapen CM atum kopi scheme pensi kipi ma lapen klemvekji ma klemkle ma labang ke klardak pen nangkethan asonte pusi nelitum Lower Tarapung ba Upper Lower la kadokave area do-an hoi amen pen neli non neli ex local committee hoi ahin pen tame neli choningridun ke lalo. Ante la long-e kesom ahut halabangso ahut Team Karbi Anglong atum do-an hadak nangchetongdun, nangchetong ante la Panjan long-e som ahut. Chetongdunlo hadak ta MAC, local MAC Pobitro Rongpi ta dolo, lapen MP Horen Sing Bey ta vanglo, lapen labangso ahut CM abang nangledunde bon, laso ahut abang ke long-e kesom arni abang mate, lapen hadak local BLCC a chairman Vinson Ronghang tame dolo, lapen Chris Rongphar dolo. Lasonsi ongdung akethe keding atum nangchetongdunlo. Te la Pobitro Rongpi jitu neli pen MAC haidet pen non la ko-anlo Tarapung arat aphan la ko-anlo kam keklempi la ho, la kaprek ekdom ning ingsamjin, rat atum aning ingsamjin keklempi nangtum thek-un-long ma, non nangtum local committee abarim atum non thek-un-long ma? Non kedamtang ateng pen le langdam-et pulote nelitum la-an keklem rat atum aphan keklempilo pu abang ke ketheklong komlang. Athe nelitum keklem barim atum along nelitum keklempilong, nelitum aphan kapinkhat ateng pen keklem kedamtang rat atum aning ingsamjinlo lake pu abang ke nelitum ketheklong avelang. Athe non keklembom atum ta avelang. Athe rat atum aning kehang aning kangsamjin akam jongsi klempi te tovar abangsi kechunpi nangji aphrang pen setame athe alang election thurthe aphrang tame aphrangsi ke nephan nangpahai non. tovar lapen hospital abang ke ne nangpivekpo lapen nangpalongpivekpo lapen nephansi nangpahailo pote ali kechunvekpo pusi halaso ahut chechaklo seta aphrangsi ningkan pho atam ke alangliphan pijut-etlo. Aphrangsi election ahut pehai-etlo lapen non setame alangliphan pehai-etlo. Setame non antame kechun nangthek abang ke theklonglelang. Nelitum kelang dam ateng ke. Lasi laso ateng pen le langdam pulote next abang ke alangliphan ke support abang ke komchet ason jisi theklong. Nelitum kamatha ateng pulote. Cholo lo.